Bien, paso por paso vamos a trazar este ángulo. Primero debemos trazar una semirrecta. Recuerdan que la semirrecta tiene principio, pero no tiene final. Entonces, un lado le ponemos la flechita y el otro le ponemos A. Bien, siguiente. Ahora debemos usar el transportador. Ubicamos el centro del transportador en el punto A. Y hacemos coincidir el 0 con la semirrecta. Ahora debemos ver si vamos a usar el de abajo, los números de abajo o los números de arriba. En este caso el de abajo, recuerden empezamos del 0. Vamos por abajo y tenemos que buscar el 120. Encontramos el 120 y marcamos ese punto. Ahora solamente debemos hacer coincidir ese puntito con el punto A. Lo mejor posible. Y trazamos. Bien. Si nos pasamos o algo, le borramos ese pedacito. Recuerden que es una semirrecta. Y ahí quedaría un ángulo de 120 grados.